Wih, perlawanan. Perlawanan. Ya, iya. Tarikannya dahsyat nggak bang? Dahsyat. Dahsyat. Hot. Hot tarikannya hot. Itu mau goyangan bang, yang hot mau bang. Tarikannya hot. Aduh. Shot pertama nih. Ikan nila. Strike nih bang. Wah, jauh. Strike. Ih, strike ini. Kirain gak strike bang. Kecil ya bang. Langsung strike teman-teman. Mantap nih bang Willy nih. Ini udah lama nggak nembak. Sekali tembak langsung jos. Poin pertama. Nila. Bang, lumayan bang. Lumayan. Situ tuh. Biasanya di situ banyak ikan gabus babonnya bang. Biasanya iya. Tuh. Di bawah pohon apa itu? Cherry. Iya. Poin pertama. Tembakan yang kedua. Wih, strike nih, mantap. Posisinya di bawahnya langsung air teman-teman. Ini kalau jatuh langsung ke air. Kita lihat strike nggak teman-teman? Strike katanya. Tembakan kedua ini. Oh, strike lagi. Poin kedua. Poin kedua. Mantap. Poin kedua, teman-teman. Ya, Iya, mantap. Gila. Bang. Strike. Langsung melayang ikannya nih. Ini posisi kita lagi naik ke atas pohon. Strike. Kecil. Lumayan bang. Makan siang. Turun dulu, turun. Aduh. Poin ketiga. Mantap bang. Poin ketiga. Poin ketiga. Mantap. Mantap. Nila. Sip bang. Strike bang. Belum keluar ikannya bang. Ikannya belum keluar bang. Strike nih. Mantap bang.
Ini lumayan besar ini bang. Ya walaupun bukan babonnya bang. Lawan. Ih perlawanan. Perlawan. Iya. Tarikannya dahsyat nggak bang? Siap. Dahsyat. Hot. Hot ah. Tarikannya hot itu mah goyangan bang, yang hot mah bang. Hot tuh. Hot. Hot cream. Apa bon? Mana ikannya bang? Wow. Wih, mantap, lumayan. Ini 3 kilo itu bang, Iya, kurang lebih. kurang lebih. Banyak yang kurangnya bang, yang lebihnya kurang. Masukin kau aja bang. Poin ke berapa bang? 4. Poin keempat. Wah setrek bang, itu bang ikannya. Muter-muter. Merun. Trek. Ikan mujair muter ini bang. Belum menjadi mundur bukan ya? Bukan, muter-muter. Mantap bang. Merun ya. Terus senar PE nya iya bang, kusut ya. Wah kusut bang. Mana ikannya bang? Kasih tahu ke pemirsa bang. Itu ngeluarin apa bang? Telur. Telur. Wah lagi bertelur itu ikannya. Coba bang, kasih lihat kamera bang, telurnya bang. Itu bertelur ikannya, masih kecil udah bertelur. Ini pergaluan bebas nih bang. Wah. Sip bang, poin ke berapa bang? Yang kelima. Kelima. Mantap. Telurnya bang, tapi amas bang, takutnya bukan telur itu bang. Strike. Banyak kali itu. Strike babon. Babon nila. Ih, perlawanan, Bang. Ih, muter ikannya. Oh, banyak banget. Banyak banget, teman-teman. Ikan nilainya cuma ya lumayan lah. Kecil-kecil. Kita cari yang agak besaran dikit, lumayan buat makan siang. Oh, bentuk kabut. Iya. Jadi ya. Ikannya bang, lihat bang. Mantap. Sip bang. Lanjut lagi. Di sini kayaknya pada keluar nih ikannya. Lumayan. Wah, jauh. Dure ya? Ya. Pinggir. Biasa mana apapun boleh. Kita pengen ngomong anak. Ada pinggir ya. Pinggir hira kok. Astagfirullah. Kita kaku dewek. Ngomong anak kan pinggir hira. Babon ya.